femme qu'on sonnait avec Brahms. Lui était une belle ordure. Pachelbel, un pauvre type obscur. Mozart avait le QI d'un môme, à force de jouer sur les genoux des baronnes. Ravel était sadomaso, et Beethoven sourd comme un pont. Moi qui suis juste un peu fêlé, c'est ma seule chance, je peux pas me soigner. Le bel Artaud dans le délire devenait un ange ou un vampire. Dans les premières bandes de Zonard, François Guillon était déjà loupard. S'il n'avait pas quatre femmes par jour, Dumas se pendait dans sa tour. Et Verlaine et le petit Rimbaud se vautraient dans l'absinthe et la coco. C'était Baudelaire plus alcoolique et Proust le plus asthmatique. Moi qui suis toujours enrhumé, c'est pas ma seule chance, je veux pas me soigner. Van Gogh était Barjot, Salvador Dali, Parano, Gauguin frisait le genre obsédé, et Outrio était bien imbibé, Toulouse-Lautrec était Nabo, et le Gréco plutôt Miro, le Titien avait sale combine, Modigliani dilait de la morphine, Goya était syphilitique. Manet avait des troubles optiques. Et moi qui n'ai que des troubles, c'est ma seule chance d'être dans l'histoire.